gunágar bonda ókkol át tuillé Allah. Hái Allah, añár muúntu boiçá asé de ín beggún guná sára, ezzon guná ola Allah. Añí guná goijjí de ín zodi manúic ókkole deké, añáre somazottú niyalai dibo Allah. Hái Allah, ettór guná matát loiyóre át tuillí Allah. Hái Allah, meherbani gorí añár zindigir gunáre maf gorí do Allah. Hái Allah, duniyar honó zaga nái. Át tuliyóre maf saibálla duniyait honó están nái, onor zaga baade Allah. Hái Allah, sáto zominor nise uggúa fiyara añçe de ín one zano de né Allah. Ar ehóno zulum gorer ín beggún one dekó de né Allah. Hái Allah, añára Kutubalong kemfore Baluhali edde Kutubalongor mazkane ei zominor maze kissú thuta futa imandar bonda ókkol át tuillí. Fordanocin maa boináin ókkol át tuillí. Ulamaye keram ókkol át tuillí, tobligi ókkol át tuillí Allah. Talebe elom ókkol át tuillí Allah. Bebsayi ókkol át tuillí, mastor, daktor, injiniyar ókkol, mazi ókkol át tuillí Allah. Hái Allah, honó zonor hátor mikká sai, añárar hátor kobul gorí lo Allah. Hái Allah, guná goitté goitté asman zomin foijjonto andár boni giyé Allah. One guná maf no goron de óile añár dorbarot zaiyóre maf saiyó Allah. Hái Allah, guná beci goijjó de yián Allah, musolman ókkolore Arkanor zomin sárai diyó ze Allah. Ek kemfot aiyóre zodi guná maf no sa, Arkanor musolmanor zaga hoçé hoi no fari Allah. Hái Allah, etukkún foijjonto zara muhabbotor nozore saiyóre onor dorbaror maze boi táikki Allah. Hái Allah, Arkanor musolman ókkole onottún foicá saá de noó Allah. Imanor doulottán mozbut rakí nizor asoli wotonor maze zai dui rakát, dui rakát nomaz foribar moto suzuk milai do Allah. Hái Allah, añárattún nai de ki accíl Allah? Hái Allah, añárattún beggún accíl né, zomin accíl né Allah? Allah. Hái Allah, zarar maa baf Arkanor zominor tolai giyói, dada dadi, nana nani félai giyói. Hái Allah, tarar koborore rawzatun min riyadil jannah banai do Allah. Ó Allah, maa boináin ókkol át tuillé, fordanocin maa boináin ókkol, hattú maa nai, baf nai, no zani Allah. Arkanor zominottú abiccór maze añárar maa baf zominot mari félaiye. Doriya far óite dubai mori giyói. Malaysia abiccór maze buçat mori giyói, bordaror maze dóra, hái Allah. Hái Allah, zarar maa bafore kemfor zominor maze golai diyóre zaibo. Hotodin fore abar zodi Bangladecor zominot aibar suzuk ó, maa de bafor kobor no sinibo Allah. Ar doya maa, no hái no loi faillé de maa. Ó maa, ratiya basorattún góror maze zaiyóre maa, maa ói dhakile. Maa zodi cangum tákile maye fut hoiyóre sára diyé dó. Ó Allah, zattú maye nai, bafe nai. Aijjar mafirottú zaiyóre maa hoi maa hare dhakibo, baf hoi baf hare dhakibo. Zebabe añárare boro banaito zai, ator cúndoijja no sa, thengor cúndoijja no sa. Zebabe añárare boro banaito zai, hóoror cúndoijja no sa, futuinnare Idor din notun hóor findaiye, bafe furan hóor dúiyore finde de ba. Zattú baf nai, mayo nai, ó Allah, tarar fuainde át tuille de Allah. Ó maa baf, koboror maze hon halotot asó no zani. Ó dada dadi, dada dadi. Koboror maze át tani táikko, baf lage. Añára ze waz fúinni, namaz forar, zikir goijjí, Kuran fori, fuaindore fonná forar, juma forar, wazor maze maincóre nosiyot gorí, daktor ókkole cifa gorer manúic ókkolore. Mastor ókkole fuaindore fonná forar, tobligi ókkole tobligor haz gorer, Moloi ókkole mozé át fon no mara, in beggúnor usila loi ma baba, dada dadi, nana nani koborottú zai dekí de tarár kobororé jonnotor bagan banai do Allah. Ai Allah, fordanocin ma boin ókkol, hon maiyafua hamela, bacca feçot rakí át tulle no zani Allah. Tarár feçor mazé bacca asé Allah, nekkar dindar forhézgar banai do Allah. Ze bura buri ókkol át tulle hár fuzi nai, ze ókkol foila bari Allah. Hár fuzi koboror bacinda boni giyói, bidecor bacinda boni giyói, nozorot no deké. Forikká aile maye aile ande babe adut. Tore baitam bukot bazai baritam. Ai Allah, dile ma baf zara fuzi háraiyé, tarár dilor mazé cánti nazil gorí do Allah. Arkanor mujahid ókkol zara hijrot gorí, ai Allah, Rabbul Alamin zaga zaga ostor dóijje, toloyar dóijje, sóhi torikale zara asé, tarare kamiyab gorí do Allah. Musolman, Arkanor musolman fottí gore mujahid banai diyo Allah. Ai Allah, tarare asmani nusrot goró Allah. Ettefak ettehad óibar, aró beci ettefak ettehad óibar toufik diyo Allah. Arkanor musolman ókkol beci guná goijjé, Allah, zomin hára banaiyó. Allah, onottú enokka fattór asé, ziba dóri hádile manúcor guná maf ó. Arkanor musolman ókkolore Mokka Modinattú mahrum goijjó Allah. Amerika no London se ulfat, ہمیں عشاق کعبہ کر خدایا۔ Amerika, Japan, Australia, Amerika. Ai Allah, hono decor mazé zaibar aca nai. Onor Mokka Modina gán ziyarot gorí faille holiza thánda óibo. Arkanor musolmanore zodi onor Allah, onor Hajar Aswadore summa diya faita, onor Kaba górore galaf dóri dóri hañdaita, beggín guná sára ói zaito, Allah, Allah. Añárar zibone ekbar óile onor Mokka Modina ziyarot nosib gorí Allah. Zara ekbar giyé tarare barbar zaibar toufik diyo Allah. Ar ma baf biyaraimma, hon biyaraimma, mone bari fuzi biyaraimma, cifaye kamila ajila nosib gorí diyo Allah. Bebsayi ókkol bebsar mazé borkot diyo Allah. Duainna ókkolor duanor mazé Allah. Driver gorí de tará drivingor mazé borkot diyo Allah. Ze dile sipuwari gore halali sipuwarir mazé borkot diyo Allah. Ar fuzi aindore befordattú hefazot formai Allah. Allah, beforda gittu añárare hefazot formai Allah. Aijja zuan zuan fuain ókkole ze hadiya diye Allah. Ei waz gorare Allah, elakar moiddé Allah najator usila banai diyo Allah. Zuan fuain ókkolor elomor mazé borkot diyo Allah. Tarar imani cokti barai diyo Allah. Aró beci beci dhoóñr dhoóñr dinor ham goróya banai diyo Allah. Allah, ze hotá gín hoi maincóre dahaibar niyot no. Añára nizore nize gom óibar niyot ói Allah. Honikkattú zodi ducmoni sristi óite óile, ibar dilor mazé rohmot borfur gorí diyo Allah. Allah, añárar ducmonor ducmonittú hefazot formai Allah. Zalem ókkolore hedayot diyo Allah. Ai Allah, ulama ekram ókkol, mosjidor imam ókkol, khotib ókkol Allah, zara zara hát tulle, toblig ókkol hát tulle, beggúnor gunáre maf gorí diyo Allah. Bangladecor sorkar soho, police, BDR, army, RAB, APBn police soho, head mazi, side mazi, block mazi, geramor manúic ókkol zara añárare bukot tole zaga diye, beggúnor gunáre maf gorí diyo Allah. Aijjar waz gorar usilai sára duniyar musolmanor gunáre maf gorí diyo Allah. Ai Allah, añárare onor zibon bor gulami goróya banai diyo Allah. Añárare mucrik no banaiyo, Yahudi no banaiyo, Kiristan no banaiyo. Añárar fuzi aindore Kiristan no banaiyo Allah. Ai Allah, añárar mosjid madrasa morkozor izzot barai diyo Allah. Ulama ekram ókkolor din din kodorore sommanore barai diyo Allah. Ulama ekram ókkolor etteba gorí soloiya banai diyo Allah. Ai Allah, céc foriyad Allah. Añára beggúnor monor aca dilor aca fura gorí diyo Allah. Zubok ókkolore Allah din din kamiyabir rasta dahái diyo Allah. Tarar aijjar mehénnotore kobul gorí loi. E bolokor zeddur foijjonto awaz zar manúic ókkole fúner beggúnor gunáre maf gorí diyo Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. بجود سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.